da kızarmışı, bir tarafında haşlanmışı, ortasında da harika ayranıyla, yük ekmeğiyle. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın lütfen. Bakın şöyle bir tane açacağım size. Nasıl olduğunu göreceksiniz. Bakın ne kadar ince. Gördünüz mü dostlar? Nasıl ince açıldığını. Bir tane de haşlanmışından açıp göstereceğim size. Ama elim yanarsa bilemem. Bakın nasıl ince olmuş dostlar. Sevgili dostlar, bugün içli köfte yapacağım. Onun için 1,5 kilo kıymam, 3 kilo soğanım var. Tamam. 3 kilo soğanım var. Soğanın böyle kabuğu böyle olandan, beyaz olandan değil. Beyaz olan çok sulu oluyor. 150 gram da kuyruk yağım var. Yani bu işin püf noktası şu mu? 1'e 1,5. 1 Evet. kilo kıymaya 1,5 kilo soğan. 1,5 kilo soğan. Eğer az koyanlar kendi bilir ama ben lezzet diyorum. Lezzet. Soğan eğer bol olursa soğanı lezzeti güzel olur. Tamam, ocağa alalım o zaman biz bunları. Evet, şimdi hemen yağımız yavaş yavaş birazcık erisin. Yağımız şeyimiz güzel kavruldu, kuyruk yağlarımız. Şimdi de kıymamızı koyacağız. Karıştıra karıştıra kavuracağız dostlar. Bizim ocağın içinde tencere durmuyor ki, tencerenin kaçası geliyor nedense. Dostlar, şimdi soğanımızı makinede bakın böyle incecik pirinç gibi doğruyorum. Ondan sonra da soğanı içine koyacağım. Koyarken göstereceğim size. Böyle sıkıyorum suyunu. Çünkü çok sulu olursa bıcık bıcık olur. Eğer elimizde doğrasaydık bunun bu kadar suyu çıkmayacaktı. Ama elimde de bu kadar soğanı doğrayamazdım. Böyle şey aldım. Hani beyaz soğan almadım ki suyu çok olmasın diye. Şimdi de tam mevsimi, soğanların sulanma zamanı. Şöyle kaldır anne, altının suyunu göster. Göstereceğim, dur. Al. Kötü olurdu dostlar. Bakın ne kadar çok suyu çıkmış. Gerçekten çok suyu çıkmış. Bakın dostlar, böyle güzel karıştıracağız. Şimdi soğanlarımızın çabuk pişmesi için tuzunu atıyorum. Bir de tencerenin kapağı dursa şöyle 1 2 azıcık daha koyayım. Tamam. Yeterli. Biz kalabalığız dostlar. Siz kendinize göre atın, biz de kendimize göre atalım. Bakın eritmiş olduğum burada tereyağım var. Şöyle tereyağımdan da koyayım biraz. İsteyenler margarin de koyabilir mi? Evet, isteyenler margarin de koyabilir. Bunu börek için eritmiştim. Tamam, bu kadar yeter. Yetmese biraz daha koyarım. Bakacağım ona göre. Yani ortalama 250 gram, 100 gram yağ koydum dostlar. Tabii kuyruk yağımız da vardı. Biliyorsunuz içli köfte yağlı olmakla namlıdır. Soğanımız iyicene kavrulduğunda görüşürüz. Dostlar, böyle bir tatlı kaşığı acı biber salçam var. Bir yemek kaşığı da dolu dolu normal biber salçam var. Şimdi bunları koyup iyicene karıştıracağım ama baharatlarını da koyacağım. Çok baharat istemiyoruz biz dostlar. Şöyle azıcık bir karabiber. Şöyle birazcık da kekik. İşte içli köftemizin içi hazır. Kekiği kendimiz topluyoruz dağdan. Şimdi güzelce bunu karıştıracağız. Biber salçası koydum mu? Tamam. Onu da atarsam çok acı olur, yiyemeyiz.
Şöyle güzelce iyicene karıştıracağım. Karıştırdığımda görüşürüz dostlar. 250 gram da cevizimiz var dostlar. Bakın böyle iyice bir iri böyle kıydım. Bakın böyle. Şimdi şöyle karıştırıyorum. Birazcık yağı çıksın diye. İyicene karıştıralım dostlar. Şöyle 1-2 dakika kavuralım. Yandı. Tuzlu mu? Kadının ağzı yandı diyorum. Bu da tuzlu mu diyor. Benim Ayfer Kari'yle ne Tuzlu farkı var? çok aşırı değil, az da değil, ortası güzel yani. Tamam. Ayfer abla teyzeyle ilgili hiçbir şey konuşmayın. Çok sıkı bir takipçi. Çenenizi tutun vallaha. Bunun gerisi yok yani. Dostlar altını söndürüyorum. Ve söndürdüm. Şimdi de elimde bakın böyle bir demet maydanozum var. Onu da olabildiğince ince kıyabildiğimiz kadar kıyalım ki mis gibi koksun değil mi dostlar? Bakın dostlar böyle azıcık da koydum. Soğanlar ölünce bakın hiç soğan kalmadı bile. Kıymaya geri döndü. Ama bu lezzeti yakalayamazdık soğan koymasaydık bolca. Şimdi Oruç olmasam ver bir ekmek diyeceğim. yarısını döktüm. Yiyeceğisi var. Evet. Şimdi güzelce bu soğuyana kadar sıra geldi hamurunu hazırlamamıza dostlar. Şimdi dostlar şöyle benim 1 kilo bulgurum var. Şöyle yarım kilo da irmiğim var. 1'e 1,5 irmiğimizi kattık. Sapasağlamda yoğurduk mu un atmaya şuna buna hiç gerek yok. Önce yalnız şöyle bir karıştıralım. Harmanlamazsak olmaz. Bakın. Şöyle güzelce harmanladık. Şimdi üstünü basana kadar da su koyacağız dostlar. Ki şişecek ve tam bir yoğurma sanatını başlayacağız dostlar. Ben ölçmedim dostlar. Bulgurun cinsi her şeyi değiştirir. Tabii canım. İrmiğin cinsi her şeyi değiştirir. Bakın gayet güzel bu şekilde hazırladım ve bu şişmeye bırakılacak. Adayı. Ama çok güzel o tatlı. Eve gidin de şuna yere bir bakın Leyla abla. İstiyorsan eve götür. Üstünü yemişler bak hadi. Şöyle dolu dolu 3 yemek kaşığı biber salçamız var. Sonra şöyle birazcık karabiberimiz var. Şöyle biraz toz biberimiz var. Biraz şöyle kekiğimiz var. Herkes kendi görüne göre alsın dostlar. Şöyle 2 kaşık tuzumuz var. Şöyle bir kaşık da dolu dolu bir kaşık da kimyonumuz var. Şöyle de kollarımızı bir çemredik miydik inşallah. Bir yoğuracağız şimdi bunu. Hemen 2 dakikada. Tamam. Bakın dostlar nasıl yoğurmuşum. Çünkü leğen dar geldi. Aşağıya da gelip depodan köfte leğenini getirmek zoruma gitti. İşin de en kolayı işte buydu. Bakın gayet güzel oldu. Bakın şöyle nasıl da toplanıyor. Tam oldu. Size Bence orijinal kıvamında. içli köfte hamuru. Evet. Yumurta yok, un yok, Maalesef nişasta yok. Evet. Yok da yok. ben sadece irmik ve bulgurdan seviyorum dostlar. Bakın hiç.
Eskiden ben çocukken dövme yarı var ya kırığı. He. Dövme kırığı yarması yani. Hı hı. Ondan sonra bir de kıyma. Evet. Annem hep kıyma koyardı. Eskiden bizim köyümüzde de kıyma konurdu. Bakın şimdi şöyle bir tanesini deneyeceğim dostlar. Bakın. Sen dene. Açılıyor mu açılmıyor mu diye. Oo, harika Hamurun açılıyor. tutup tutmadığını öğrenmek Evet. için. Bak çok güzel tutuyor. Tamam. Harika. Hiç dağılmıyor. Eğer burada dağılmıyorsa tencerede de dağılmayacaktır. Şimdi getir içine de koyalım. Kıymamızı buzluğa koydum. Tam doldu. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle istediğiniz şekli verebilirsiniz. O size bağlı. Bakın ben bazılarını böyle yapıyorum. Ağır çekimde. Şimdi bakın bir tanesini daha açacağım. Yine aynı. Bakın baş parmağımla içini yukarıya doğru, tabandan uca doğru açtım. Şimdi de içini şöyle, dostlar ben az hiç koymayı sevmiyorum. Onun ucu da böyle dolu dolu koyuyorum. Çünkü ben dolu dolu seviyorum. Şimdi de şöyle bakın kavuşturuyorum. Ve sonra da şöyle bakın iyice sıkıştırıyorum. Her yeri bir oluyor. Biraz büyük yapıyorum ama benim köftelerim böyle oluyor dostlar. Ben böyle seviyorum. İstersen yavaş yavaş yap bunu. Heh. Şimdi bunda kızartmalık yapacağım. Görün diye değil mi anne? Evet. Bakın. Baş parmağımızla incelttikten sonra üst şöyle içini tam dolduruyoruz. Bakın bu sefer de bu da kızartmalık dostlar. Benim babaannem de anneannem de böyle yaparlardı. Bu ta atam dedem usulü Osmanlı'dan beri böyle. Bunlar sonradan icat oldu. Şimdi Araplara özenip Arapların yaptığı o ince uzun var ya hani böyle Ha, böyle gemi gibi oluyor. ben onu sevmiyorum. Allah affetsin yapamıyorum da sevmiyorum da dostlar. Biz anam babam usulü yapıyoruz. Evet bizimki anam babam usulü. Bakın suyumuz kaynayana kadar ben 11 tane köfte yaptım dostlar. Ya koydu. Yok. Ben seni bekliyorum kızım. Hadi. Bekle. Ben de seni bekliyorum. Tövbe. Hadi yağı koy da su boşa kaynıyor ama. Tamam. Tamam anne. Hemen. Bakın suyumuz kaynadı güzelce. Şimdi ne yapıyorum? Hemen şöyle iki kaşık tuz atıyorum. Sonra da şu köftelerimizi şöyle içine salıyorum. İnşallah güzel güzel kaynayacaklar. Kaç tane yapmışım dostlar? 8-10 tane bundan yapmışım. 5 de ondan 15 tane. Ve ağzını kapatıyorum ki hemen çabucak kaynasın diye. Bu arada da hamurumuzun içine köftelerimizi şöyle onlar orada kaynarken hemen bunları da burada kızartıyorum dostlar.
güzel kızarıyorlar. Ben Meral arkadaşıma teşekkür ediyorum. İsveç'ten. Evet, benim tavamı o aldı bana, hediye getirdi, İsveç'ten getirdi. Bakın dostlar, içi de ayrı güzel, dışı ayrı güzel. Bana kullanıp kullanmayacağımı sordu. Ben de ona kullanacağımı söylemiştim ki kullanıyorum bak. O da hemen kaynayacaktır. Şöyle bir bakayım. Evet. Hiçbirisi yapışmamış dostlar. Ve kaynayacaklar. Bakın hiçbirisi yapışmamış. Şimdi kızım ağzını kapatın. Bunlar birazcık daha böyle kızara dursunlar. Güzel güzel. Şimdi benim başka işlerim var. Birazcık kaynaması lazım onun ki şöyle köfteler yukarıya kalkması lazım. Yukarıya kalktığında pişmiş sayılıyor. Bakın dostlar, dağılma yok. Çatlama yok. Gayet güzel. Haşlandı, kızardı. Şimdi altını söndürüyorum bunun da. Gayet güzel oldu. Şimdi servis zamanı. Allah herkese yapmayı, yemeyi nasip etsin. Hayırlı Ramazanlar olsun inşallah. Herkesin dualarını kabul etsin Rabbim. Amin. İki sırada bizim dualarımızı kabul etsin. Bütün ölmüşlerimizi. Bakın dostlar, tam atam dedem usulü bir soframız oldu. Buyurun. Bir tarafında kızarmışı, bir tarafında haşlanmışı, ortasında da harika ayranıyla, yük ekmeğiyle. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın lütfen. Bakın şöyle bir tane açacağım size. Nasıl olduğunu göreceksiniz. Bakın ne kadar ince. Gördünüz mü dostlar? Nasıl ince açıldığını. Bir tane de haşlanmışından açıp göstereceğim size. Ama elim yanarsa bilemem. Bakın nasıl ince olmuş dostlar. Hadi bakalım. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeye, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın. Bazen bu kızım bana bağırır, onu da eleştirin lütfen. Ama beni çıldırtıyorsun. Sinir sistemlerimi bozuyorsun. Görüşürüz. Bay bay.